Si me quieres, si me amas, ¿por qué no me abrazas? Si me quieres, si me amas, ¿por qué no me besas? Mujer sinvergüenza, mujer mala gracia, tú tienes tu verdad. Mujer sinvergüenza, mujer mala gracia, tú eres casada. Gustavo, también tiene que este. Gracias. Cucharata. No, ñawinkuchu vaca casa a la vista. Imapaq qawachkan plata cocinachayta? Manam. Gracias, Lata. Ya, mamacha, gracias, mami. Turu chalaykunach mama. Ñuqapa waqasqaymantaq chinataraq wachan, pero Eldachallapani ñuqapaq mana kanchu. Wak hukcha lata umachanata iñimay. Lata cocina hawaman. Hola, lata cocina. Ama, pero lata cocina para. Oy, may lata cocina. Eso sí, ahora sí, eso sí, ahora sí. Tayta yanqanmanmi. Ukumanmi. Aliq machu chicos, chicos. Último, último, último. Ay, tukuchu. Así, así, ah. Para ver. Ah. La patrona. Chaynachata. Carajo, ruwakunchik, a ver. Ya. Kancha, chancha. Chaynacham. A ver. Yachani, ñuqa yachani, akchi mamayo, wachwa taytayo, akchi mamayo, wachwa taytayo.